Lideransa superiór Konsellu Nasionál sira halo tiha ona. Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, lideransa superiór Konsellu Nasionál. Lideransa superiór no Konsellu Nasionál, depois de sukat no tetu, ho kontente simu proposta kandidatura husi Konsellu Lideransa Nasionál Partidu KHUNTO no prosede ho ofisializasaun kandidatura Prezidente da Repúblika RDTL, períodu 2022-2027. No ho grasa Na'i Maromak no matak malirin fatuk rai, uma no ain, ho permisaun família boot Partidu KHUNTO ne'ebé namkari iha Timor-Leste laran tomak, deklara: Señora Doutora Armanda Berta dos Santos, Portantu, bele povu fila fali. Dokumentu ida-ne'e reflete pozisaun polítika Partidu KHUNTO iha konjuntura eleisaun prezidensiál 2022. Dala ida tan istória Timor-Leste rejista ho tinta osan-mean katak Partidu KHUNTO halo tan istória ida tan, kontribui ba konsolidasaun demokratizasaun iha Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Hanesan KHUNTO, ita tenke sai orgullu. Tanba ne'e mak ita basa liman ba ita. Timor-Leste, tempu no fatin, família boot KHUNTO entrega ba ita-boot, atu ita-boot hato'o orientasaun no orden, atu ami bele ezekuta. Fatin no tempu ami.